Mông anai kơ pô lŏm abih bang met wa, ih lŏm ƀuôn sang khăp ing hăng lĕ mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông, kơ anai lĕ jing 6 mông 15 mơnit. Kiăng mơtă mơtăn tơlơi yet lĕ ană ƀuôn sang hmâo plih hrơi mông ôh. Yua ră anai lĕ kơmơi pơđĭ mơ̆ng tơlơi mơthưr anai lĕ, tui mơi mơčah mông lĕ hmâo 10 mơnit. Tlông hloh ñu lĕ ƀôdah 15 mơnit met wa. Anŭn tơlơi mơi mơthưr anai lĕ anŭn lu tơlơi pơhing ană ƀuôn sang Dêga đa đa tring tih, đa plơi anai, đa mơ̆ng čar tač rơngiao. Tơlơi pơhing lĕ, yap mơi mă tar ƀar anih. Tơlơi pơhing kơ mơthưr kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Anŭn tơlơi mơthưr kơmơi yua hơget lĕ, mơi kiăng ană ƀuôn sang pran jua ta ih tŭm tưh nanao. Ƀing ih anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi kơnap ta ih Yuan pĭ pet. Ƀing ih anăm wơr bĭt ôh ơi yă amĭ ama ih đưm đă rơhlâo dih. Phung djuai ta djai laih, brơi yua kơ ta kiăng ta hmâo tơlơi mơak. Kơ ta ră anai hiư̆m pă. Ƀing ñu đưm đă rơhlâo rơnŭk ơi yă plơi pla, mơ̆ng đưm đă rơhlâo ta djai pơtlê, djai pơčư̆, djai pơia. Djai yua kơ Yuan. Ñu kiăng ta hmâo tơlơi rơngai, hmâo tơlơi mơak. Ñu čong čah abih laih tơlơi mơak laih. Ñu brơi ta ră anai bruă ta dưi ngă hơnai lĕ kơnơ̆ng ta năm pla. Laih pơgêh rŏk đôč. Pơ tơdah ta ƀu ngă, tơdah ta ƀu pla, ta ƀu gêh rŏk hiư̆m pă. Hma ơi yă ta đưm đă ngă brơi kơ ta anŭn kơ tŭ yua. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơđung, brơi ta ih abih bang met wa khŏm dŏ plơi pla. Brơi ta ih mơtưh klĕ anŭn sui ta. Yua kơ mơi ƀuh, mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpơi mơi ƀuh, ană ƀuôn sang Dêga ta pĕt sui laih. Anŭn anai tŏ mơ̆ng hrơi anai, met wa, plơi pla. Mơtưh bĕ. Mă bruă bĕ kơ đang sang anŏ, mă bruă bĕ djru kơnung djuai, mă bruă bĕ kơnung ană biă ta pô. Kiăng hmâo tơlơi đăp nang. Ană ñu rĭm čô ta ƀă lĕ ană biă, hmâo ană čô ta ƀu kiăng ôh, ană ta ngă hlŭn arăng. Ta kăn ơ lơ̆m mơ̆ čô ta, arăng mă sĭ čar dih, sĭ čar anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơtă kơ tơlơi Jrai New Free anai, abih bang tŭm klôm mơnuih ƀuôn sang. Brơi thâo ƀuh klă tơlơi hơdip. Mơi anai pơhiăp, mơguah pơƀap, tlam pơƀap anŭn, mơi kơnơ̆ng pơhiăp đôč. Samơ̆ abih bang bruă anai yom ta ih mơ̆. Ih plih, ih ƀu plih, ih ngă, ƀu ngă, gum gôp, ƀu gum gôp. Thâo lu gŭ mơ̆. Anŭn dăng ta ih mơ̆. Kơmơi dŏ anih anai lĕ ƀu djơ̆ mơi lĕ, ôh, mơi khua lah. Ƀôdah mơi prong lah, mơi hmâo prăk lah, hmâo mah, hmâo ôh yang tơ ƀuôn sang. Abih bang bruă ngă. Mơi kiăng tơlơi phiăn, hmâo tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn kual hơjăn. Yua kơ lĕ, sui thun laih, sui blan laih. Ta djai, ta kơnap, ta dleh dlan. Tui kâo pô anŭn kâo sơdai bruă anai đôč met wa. Ră anai mă biă, truh 50 thun laih. Kâo găn lu kâo hơdip hăng Yuan 70 thun. Kâo hơdip hăng Yuan mă mơ̆ng 70 thun, mă mơ̆ng 13 thun kâo ƀuh tơlơi hơdip. Kâo hơdip hăng Yuan, kâo thâo krăn Yuan. Mơ̆ng sơdai kâo ka thâo krăn ôh, mă mơ̆ng 13 thun kâo krăn tơlơi hơdip Yuan ñu hơdip tơlơi mơdĕč mơdar. Tơlơi mplư, tơlơi tlĕ dŏp, tơlơi jŭ sat tơ ñu djăp kâo ƀuh. Ñu thâo lŏ gŭ ta tŏ mơ̆n kâo ƀuh. Anŭn anai truh kâo prong, truh kâo hmâo sang anŏ, abih bang bruă kâo anăm gir ôh kơ bruă, anŭn kâo pơkơdơ̆ng đĭ, pơhiăp đĭ. Anŭn ñu tui anai ngă sat kâo nao tŏ mơ̆ng thun 2001. Lu wăt ñu mă krư̆ kâo, samơ̆ ñu krư̆ kâo lĕ hmâo hră pơar lĕ. Hmâo thun ñu lĕ, ñu krư̆ kâo lĕ. Hmâo dua blư̆. Pơ ñu krư̆ đăt dua blan, klâo blan, ƀu tĭng hmâo hră pơar hmâo anŭn. Yua anŭn yơh kơ tơlơi hơdip kâo ƀuh anŭn, anai ñu ayŏng adơi ƀuôn sang hmâo pha ria laih mơ̆, sĕ kơ tơlơi kâo pô. Yua anŭn pă mơi nao, ƀu djơ̆ yua lĕ mơi dŏ pơ Thái anŭn ôh, mơi dŏ ngă. Nao pơ Mi, ăt tơdah tơ pơleh hĭ bruă kiăng hĭ bruă ană ƀuôn sang ta. Hmâo tơlơi rơngai tơlơi mơak, mơ̆ng anŭn mơi hmâo ngă tơ ôh. Mơi kăn hiăp lĕ mơ̆. Anŭn lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta ruă ruê, lui bĕ. Anăm pơhiăp ta, anăm pơdah ta, arăng hil, arăng ƀuh, arăng mă, arăng djai kơ kơnh. Yua ta mơi đuaĭ ta lĕ ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng huĭ kơ djai ôh. Yua mơi huĭ djai mơi đuaĭ, anŭn mơi ur, kiăng arăng djru. Yuan anai ƀuh Yuan, abih bang pơ Yuan, pă ñu nao pă ñu dŏ. Ñu ngă kiăng hiư̆m pă. Kiăng čơnap kơ ñu pô đôč. Ñu thâo ƀuh ôh mơnuih mơkŏn. Yua anŭn ƀing ƀuh Yuan soh sat ih tơ huĭ kơ ñu, ih ƀu khĭn pơhiăp đĭ ôh. Ƀu khĭn pơdah đĭ ôh. Ƀu khĭn phŏng tơlơi soh ôh. Hiư̆m pă lĕ arăng thâo mă bruă kơ ta ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta anai ƀu thŭn kơ tha, đa tui kâo anai thŭn tŭ ƀiă, ƀiă tui kâo 50 thŭn đôč. Ƀiă truh 50 thŭn, 50 thŭn laih. Tui met wa đa 70 thŭn, 80 thŭn hiư̆m pă. Hmâo mơ̆n hơdip sui dơ̆ng. Tơlơi ta ngă, anai ngă brơi hlơi lĕ. Lu mơnuih met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Kâo ngă pơ ană, kâo ngă pơ kơčô kâo. Anŭn ƀu djơ̆ ôh tơlơi pơhiăp ƀing met wa. Tơdah ih ngă pơ ană, ih ngă pơ kơčô, kơt tŭ yua kơ ih ngă. Tơlơi ih ngă lĕ khŏm kiăng ih pô, ƀuh ih pô mơ̆n. Anŭn tơlơi yôm kơ ih ngă. Tơdah ih lĕ ih kâo ngă lui đôč, ngă brơi ƀing ñu. Ngă năng anai yơh, ƀuh thŭn dih kơ̆n thŭn tơi. Anai thŭn 2004, anai thŭn 2004, anai ih lĕ kâo tơgơ̆n thŭn 2055 dơ̆ng. Anai ñu hơdip mơ̆ng anai. Kơ tŭ yua tơlơi kru. Tơpul ta huă asơi kiăng mơ̆n, asơi kiăng trơi ta pô yơh. Kiăng trơi ih pô kah ih thâo, mă bruă kơ ană biă ih. Anŭn yơh. Laih anŭn mơ̆n tơlơi kru, ta tơm mĭn anŭn tơlơi kru, tơlơi kơ ană biă ta kru, tơlơi ƀlŏr kơ kru ta pô yơh, kru hlâo. Kiăng ih pô kah ană biă ih tui hơng, tui hmâo tŭ yua. Kơ ih ƀu kiăng ih lĕ čư̆ pơjao kơ ană biă lĕ ƀu ih jao. Anŭn yơh tơlơi ƀôn sang kơmơi ruă ruê tăp tăn. Tơlơi anŭn yơh kơmơi mơtă mơtăn tơlơi yet lê, ruă ruê kơ met wa khua mơduôn ană mơ̆n ană čô tar ƀar anih, brơi ih thâo abih bang bruă kơ ih ngă. Tơpul ta mă bruă, ta mă bruă arăng, mă bruă Mi, mă bruă Prăng, mă bruă Yuan. Ƀu djơ̆ lĕ kâo mă bruă anai lĕ kâo brơi ană kâo anai mă prăk. Ih mă bruă ih pô, prăk ih pô yơh mă met wa. Anai sa čô mơnuih mă bruă ama ñu mă ană ñu mă bruă, ñu mă bruă đôč tơ prăk blan ană ta anai mă ñu ơ. Ơ, mă kơ pran ñu brơi, ƀu djơ̆ brơi ñu brơi. Samơ̆ pran jua ñu tui ƀu mă. Ta lĕ Yuan, ta lĕ Yuan pia trách nhiệm ta pô amĭ ama, ta khŏm ngă. Hmâo boh troh ană ta ƀơ̆ng đôč. Khŏm kiăng ta pô. Anŭn đa lĕ kâo krŭ đang Tết, anăm kâo krŭ kâo lui sang anŏ kâo ƀu kiăng bơnai ôh, kiăng ană kâo krŭ, ƀing krŭ anŭn hmâo yua đa, yua đa bơnai ôh. Pô anŭn ƀlŏr ƀu ih anŭn tui. Ƀing ñu hmâo krŭ ôh. Pơ ană ih čô, bơnai ih čô đôč. Pơ ih lĕ khăp lŏn čar. Pơ ană ih ƀu tui yua lĕ mơ̆. Ƀu tui tŭ lĕ mơ̆, bơnai ih ană ih. Či ƀai khăp lŏn čar. Lŏn čar prŏng biă mă met wa ih ƀuh sat. Thâo hiăp lĕ hiăp kơ, ƀu thâo mơdơi, anăm hiăp ôh, mlâo tơ ih pô. Mơ̆ ih krŭ lĕ, abih bang ih tui ngă ih. Blung hlâo, kâo ruai tơčan ih hlâo. Hlâo ih kiăng rơbat hyu kơ ih mă, ih mă hơi ia, ih mơñum ia hlâo. Ih pă, ih huă asơi hlâo. Trơi tian ih kah, mơñum ia hrăp ih kah, ih tui tơbiă hyu rơkah lian yơh. Anŭn yơh, ih tui hiăp ta pô, tui hiăp pô anai. Bruă kơđi čar hmâo phara lĕ mơ̆. Blung hlâo ih pơklaih hlâo, pơklaih ih hlâo. Tal dua lĕ ih yua ană biă ih, ană bơnai ih. Đuaĭ hĭ mơ̆ng anih apui ƀơ̆ng anŭn, anih arăng blah ngă. Pơ tơdah ih ƀu đuaĭ ih ƀu yua ôh tơ ñu hiư̆m pă, arăng pơdjai hĭ, kơ tŭ yua tơ ih krŭ kơđi čar. Krŭ lĕ kiăng hmâo tơlơi hơdip, krŭ lĕ hmâo kiăng hmâo phung djuai met wa. Krŭ lĕ kiăng hmâo khăp met wa, ană tring, ană dăm, ană čô ta ta krŭ. Ƀu djơ̆ krŭ klŭt hơjăn ôh. Anŭn tơlơi mơ̆n ta tơlơi abih bang bruă brơi ta thâo krăn. Lu mơnuih kâo ruă ruai kah tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n. Tơlơi đaŏ hmâo phara mơ̆n, tơlơi hiăp ta ƀu yơh. Kâo khăp Ơi Adai, kâo khăp Ơi Adai, kâo khăp biă mă Ơi Adai ñu lĕ. Kâo khăp abih bang, kâo khăp abih pran jua. Pơ ayŏng adơi amĭ ama ta ƀơi anăp, ta ƀuh ƀơi anăp, ta ƀu khăp, lĕ khăp Ơi Adai dŏ ih ta ƀuh dih. Ih tui mơ̆n. Yua anŭn boh hiăp Ơi Adai jao phrăm kâo lĕ rĭm čô brơi ta thâo tơlơi khăp, hiư̆m pă tơlơi khăp. Khăp mơnuih ring gah mơsĕ khăp ih pô. Ƀu djơ̆ ñu lĕ ih khăp ih pô, ih khăp Ơi Adai. Mơ̆. Brơi ih khăp mơnuih ring gah hlâo mơsĕ ih khăp ih pô. Abih bang bruă ih khŏm khăp mơnuih ring gah yơh. Anŭn kah ih dưi khăp lŏn čar yơh. Khăp ih pô yơh. Yua tơlơi anai kơ tơlơi tŭm klôm abih bang bruă anŭn lĕ ta ngă, dah tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n. Tơlơi đaŏ ih khăp mơnuih ƀơi anăp hlâo. Pơ ană ƀôn sang ataih đơi, ană ƀôn sang ta ƀu dưi ƀuh ôh, ih ƀu dưi ngă ôh ataih. Mrô sa ih khăp kơ ană biă ih hlâo. Ih ngă pơkiăng ană dăm ană dra ih. Mă bruă hmâo prăk ƀing čem kơ ñu hrăm hrăm ar anai. Ih dưi mơ̆n arăng yua trách nhiệm kơ amĭ ama. Anŭn kah ih dưi mă bruă Ơi Adai. Yua kơ lăng mơ̆ng tơlơi phiăn, boh hiăp Ơi Adai, mơ̆ng tơlơi phiăn lĕ hiư̆m pă. Anŭn mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆ng tha čơ yang. Hră hrăm hră ñu yua ču kơ thê sáu quyển anŭn, ih hrăm ƀuh yơh. Hlâo ñu ruah ih djă ngă bruă djru ană ƀôn sang, ƀôdah ngă tha čơ yang, ƀôdah mục sư. Kiăng tơlơi phiăn djơ̆ mơtam lĕ hiư̆m pă, sang anŏ ih hiam anai. Ană ƀiă ih hiam anai. Ƀu hmâo pơkah, hmâo tơlơi tŏp anai dih, hmâo tơlơi tŏp ôh. Ih sa čô mơnuih hiam mơ̆, thâo lŏ gŭ mơ̆. Arăng ruah ih sa čô mơnuih mă bruă kơ Ơi Adai. Kơ tơdah ih sa čô mơnuih ñu pơpai, tŭ bơnai dua, bơnai klâo hiư̆m pă. Arăng ruah. Arăng mơ̆ ruah. Yua kơ lĕ arăng mơ̆ khĭn ruah lĕ. Arăng mơ̆ khĭn ruah huĭ dah anŭn tơ ñu, ñu pơtô hĭ arăng anŭn. Pơdah ñu, pơ arăng kăn anŭn ñu kiăng pơtô hiư̆m arăng lĕ kơ ñu. Pơ ih tui mơ̆ tŭ bơnai dua, bơnai klâo hiư̆m pă lĕ kâo ƀu tui. Ƀu anŭn arăng ƀu khĭn ôh. Arăng huĭ tơhneč. Yua anŭn tơlơi ră anai arăng ră ruai đa tŭ bơnai dua klâo anŭn. Dăng gŭ mơ̆ mĕt wa. Dah ruah mục sư ƀôdah tha čơ yang. Hiư̆m pô anai tŭ bơnai dua, ñu ruah tŭ bơnai dua, mơ̆n tui mơ̆ ruah tŭ bơnai dua, bơnai klâo. Ƀu djơ̆ ôh. Yua pô ruah ñu anŭn tŭ bơnai klâo, dua klâo mơ̆n tui ruah pô dih tŭ. Ñu mục sư dua klâo mơ̆n bơnai ñu. Tơlơi anŭn lĕ tơlơi ră ruai anŭn ƀing ñu anŭn kơnơ̆ng kơ đaŏ Ơi Adai, ƀôdah bruă kơ ñu Ơi Adai, ta ƀu djơ̆ lĕ kơ ôh. Samơ̆ lĕ dah ih ngă kông lian kơ ană ƀôn sang. Khŏm mơnuih tong ten, ană ƀiă ih anai, ih pô anai. Pơrơnŭk ta anai, anai hmâo tơdah. Bơnai mia, bơnai năm tŭ, tlĕ piu tŭ, ñun pai tŭ, wô tah tŭ. Anai mă pih anai. Yua kơ lĕ rơnŭk ñu yua thâo ƀu hiện đại anai lĕ anŭn tự do mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, tơlơi mơtă mơtăn mĕt wa, plơi pla ta brơi ta thâo phiăn, abih bang hơdră, tơlơi hơdip ta lĕ, brơi ta thâo krăn. Kơ ta hơdip, kơ ta čang, kơ ta ngă. Jrai New Free mơčih tơlơi jơt leh, bơni ƀôn sang khăp ing kơ anai.